I-search na natin ngayon yung result na exam namin. Kaya ano muna tayo kay Malabay. Matikas na to si Malabay na to eh. Malabay muna tayo guys. Malabay muna tayo. Di muna, Delminguez. Delminguez. Del. Ito na, Del. Yan na. Del. Ito natin, bintahan natin. Delminguez. Yun o. Uy, Del. De la Cruz. Dela lang. Tapos Dela, sa Dela na tayo ngayon. Uy, letter M. Putik. Delmeng. Letter M to ah. Ge. Uy. Matado si Alan. Del. Ge na. Kada pa. Kabakal yan, yun mo na. Ay po, hala, wala ano Delminguez. Del mo lang. Bagsak. Oh, si Malabay na, Malabay. M na tayo. MG man, may nakita na ako MG. Maglang. Umaga. Ano, timba, tas mo. Mai pa lang, match. Bisan mo. Mai. Ayun. L. 320. Pasado yata si Malabay ha. Malo. Mal. Daming L. Mal. Tinahan natin isa. Uy, yalondo. Mala. Uy, daming Malabay ha. Tingnan natin sa taas. Mala. Sunod. Malab na. Malab. Ay, ano kaya to? 3289, Malab. 3289. Hala! Malaba. Pasado ata. Malabay nga. Malaba. Saan na lang? Kaki Malabay yan. Malaba yan? Hindi, siya pa. Malabay, ano why? Malabag. Malabag. Tanggala ka, malabag. Malabag. Jirmar. Tandoy sa ti. Tayo, anong apelido na Tandoy. natin? Tandoy. Oh, daming ta. Diyan mo na. Next. Naku, wala na. Talaba na. Tag. Wala, Ginaw. Tal. M. Uy, tan na. Ayan na, dami sige. ng pan. Pintahan natin. Uy! Patay. Letter D. 5128. Tanali. Tanda. Obyar. Obyar naman tayo, obyar. Okay. Sa Ob. Wala. Next. Obi. Tatlo lang. Aroy. Yun o. Obia. 3858, patay. 3858, pasado na ata to. Ayan na po. Obia lang. GG na naman. Pintis naman. Baka ito na yata ang swerte Ito na yata ang swerte sa tropa. Uy! Dami man. Next. Tinining. Puwen! Ay, puwen! Dalawa. 2306, 2307. Sunod. Ay, puwen! 2307. 2308 na. Ay! Ayan na. Penten! Ako! Ito na yata. Ikaw talaga to 20 na. Parang ikaw na yata. Yeah. Kinakabahan ako. Sagit lang.
2307, Puente. Patay! Patay. Nahuli. Patay, nadali. Puentes. Yeah, siya mo. Puentes, patay 2307. Ganun mo, ganun mo, ganun mo na, bilisan mo. Puentes. Puentes. Utang na yan. Puentes. GG. Ayaw. Tara, pasada na tayo. Wala ito.